Bore da a chroeso chi gyd i'n gwasanaeth y bore yma. Dyn ni wedi cyrraedd y Seithfed Sul wedi Sul y Drindod. Dyn ni'n cychwyn â tudalen 5 o'n llyfryn gwasanaeth. Rhan o deulu Duw ydyn ni ac yn enw teulu Duw, dyn ni'n ymgynnull y bore yma yn enw Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Gras a thangnefedd a fo gyda chwi. Gan gynnull i ddathlu y Cymun Bendigaid ag agoniant i ddiw yn baratôn gan gyffesu ein pechodau. Gan ymddiried yn naioni ein tad trigarog, wedi ein cynnal gan addfwynder Iesu ein gyfaill, godd weld ein bywydau o'r newydd yn llewech yr ysbryd bywiol. Dad nefol, yr ydym wedi pechu ar feddwl gair a gweithred, ac yn ei ymwneud mae'n wyddrwg ein, ac yr ydym yn ymwneud yn y gair. Mwyn dy fad Iesu Grist yn ei farw droso, bydde yn i'r cwbl aeth ac arwain ni yn ei ffordd i gerdded fel plant o goleuni. Yr holl alluog Dduw sy'n maddau i bawb sydd yn wir edifeiriol, drwy gahaw wrth eich achryddhau o bechod, eich cadarnhau mewn daioni a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, drwy Iesu Grist, ein harglwydd. Dyma'r colect y gweddi casgol am heddiw. Arglwydd pob nerth a chydernid, awdur a roddwr pob peth sy'n dda. Plana yn ein colonnau cariad at dy enw. Cynydda yn ymwygrefydd, meitha ni a phob deioni, ac o'th faw drigaredd cadw ni ynddynt. Drwy Iesu Grist ein harglwydd, sy'n fyw ac yn ternasu gyda thi a'r ysbryd glân yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen.
Darlleniad o lyfr y Pregethwr. Gwagedd llwyr, meddai'r Pregethwr. Gwagedd llwyr yw'r cyfan. Yr oeddwn ni y Pregethwr yn frenin ar Israel yn Jerusalem. Rhoddais fy mryd ar astudio a chwilio trwyddoedd hineb y cyfan sy'n digwydd dan y nef. Gorchwil diflas yw'r un a roddodd Duw i bobl yn boeni yn ei gylch. Gwelais yr holl bethau a ddigwyddodd dan yr haul, ac yn wir nid yw'r cyfan ond gwagedd ac ymlid gwynt. Yr oeddwn yn casau'r holl lafur a gyflawnais dan yr haul, gan y bydd yn rhaid i mi ei adael i'r un a ddaw ar fy ôl. A phwy sy'n gwybod a'i doeth yn tei ffôl fydd hwnnw. Ac eto, fydd yn rheoli'r holl lafur a gyflawnais mewn doeth uneb dan yr haul. Y mae hyn hefyd yn wagedd. Yna eith i mi anobeithio'n llwyr am yr holl lafur a gyflawnais dan yr haul. Oherwydd y mae'r sawl a lafuriodd yn ddoeth a deallus a chyda medr yn gadael ei eiddo un na lafuriodd amdano. Y mae hyn hefyd yn wagedd ac yn flinder mawr. Beth a gaif neb am yr holl lafur a'r ymdrech a gyflawnodd dan yr haul. Oherwydd y mae ei holl ddyddiau yn ofidus a'i orchwyl yn boenus. A hyd yn oed yn y nos nid oes gorffwys i'w feddwl. Y mae hyn hefyd yn wagedd. Cliwch air bywyd i'n byd. Diolch ar ôl i fi. Yr arglwydd efo gyda chwi. Randewch yr engel Crist yn ôl Sant Luc. Bryd hynny, meddai rhywun o'r dyrfa wrth Iesu. Athro, dywed wrth fy mrawd am roi i mi fy nghyfran o'n hetifeddiaeth. Ond meddai wrtho. Ddyn, pwy am panododd i yn farnwr neu yn gymroddeddwr ryngoch? A dwedodd wrthynt, gyfalwch am gadw rhag trachwant o bob math, oherwydd gymaint ei gyfoeth, nid yw bywyd neb yn dibynnu ar ei feddiannau. Ac adroddodd ddameg wrthynt. Yr oedd tir ryw ŵr gyfoethog wedi dwyn cnwd da, a dechreuodd feddwl a dweud wrth ei hun, beth a wna i, oherwydd nid oes gen i fi man i gasglu fy cnydau iddo. Ac meddai, dyna be a wna i, tyna fy ysguboriau i lawr ac adeiladu rhai mwy, a chasglaf yno fy holl yd am heiddo. Yna dwedaf wrth ei hun, ddyn, a mae gennyt stor o lawer o bethau ar gyfer blynyddoedd lawer. Gorffwys, bita, bydd llawen. Ond meddai Duw wrtho, yn fyntyn,
Heno y myned y einioes yn ôl genyt, a phwy gaeth y pethau a baratoaist. Felly y bydd hi ar y rai sy'n casglu trysor iddynt ei hunan, a heb fod yn gyfwythog ge bron Duw. Dyma efengyl yr arglwydd. Yn enw'r Tad a'r Mab a'r Ysbryd Glân. Amen. Mae pres yn gallu dod â dipyn o blesar, ond mae hefyd yn gallu dod â poen i'n bywyd. Dwi'n gwybod os ydych chi'n cofio, yn chydig o wythnosau nôl, fe enillodd rhywun yn Iwerddon dros 200 miliwn o bunna ar y loteri Ewropean. Dwi'n siŵr ei fod wedi bod yn ddipyn o sioc iddyn nhw, ond peth mwyaf yw, beth fysa nhw'n ei wneud efo'r holl bres. Ers i fi glywed y newydd yma, pan dwi'n methu cysgu mae hynna'n digwydd yn aml, dwi'n cyfri, yn lle cyfri defaid, dwi'n trio penderfynu beth fyswn ni'n wneud efo gyn gymaint o bres. Dwi'n mynd i gysgu reit handi ar ôl hynny, i fod yn onast. A hefyd, be dwi'n ofyn fi fy hun ydy, fyswn ni'n hapus? Dwi'n meddwl, i fod yn onast efo chi, sy'n rhaid i fi roed y pres i gyd i ffwrdd i achosion da. Ond gwneud siŵr bod fi'n gyffyrddus am rest o'n oes wrth gwrs. Mewn rhyw ffordd, dwi'n teimlo yn sori dros y person sydd wedi ennill. Beth yw pres? Oll ydio yw pisiyna o fetal a phapur. Ac yn ein diwylliant ni, dyma yw ein arian cythred. Heddiw, mae rhan fwyaf yn defnyddio cardyn yn lle pres, ond dwi dipyn bach yn hen ffasiwn, dwi'n dal i ddefnyddio pres os y gallai. Mae'r pres yma yn dangos gwerth, felly, be ydych chi'n ei wneud efo eich pres sy'n dangos gwerth gyda'ch calon? Da ni'n gweld gwerth mewn bywyd a mewn blasu, felly da ni'n prynu bwyd gyda'n pres. Da ni'n gweld gwerth mewn dysgu, felly da ni'n prynu llyfrau i ddysgu a hefyd i dalu am hyfforddiant. Mae adloniant yn uchel yn ein gwaith. Fel esiampl, da ni'n mynd i gynherdda, chwarae gemau, cael y defais newyddara a ffôn diweddara. Be na gen i wneud heb y ffôn symudol? Wrth gwrs, da ni'n gweld gwerth yn ein bugeiliaeth o'r eglwys ac ei lledaenu gair yr efengyl, cyn gymaint ac y gallwn. Felly, mae pres yn gallu bod yn gymorth neu yn boenus. Beth ydw i'n feddwl yw fod y pres metal a phapur sydd ganddoch yn eich pocedi, yn eich walat neu eich pwrdd, maent yn gallu dangos gwerth pethau mwy na Duw. Mae hyn yn boenus, neu efallai eich bod yn rhoi gwerth Duw yn uwch na pethau. Mae hyn yn gallu dangos cymorth. Tydi metal a phapur yn ddim byd, ond mynegiad o drysorau yn eich calon. Ac mae hyn yn golygu pob peth.
Mae yma 3 negas. Y cyntaf yw lle mae pobl yn trysori Duw yn uwch na be all brynu gyda pres. Yr ail, pan mae pobl yn deall dysgiad y Beibl, pan fod symudiad eich pres yn mynegu symudiad eich calon. Yn drydydd, lle mae pobl yn deall bod yr eglwys lleol yn hanfodol i waith Duw trwy'r byd gyfan. Bod yr eglwys yn cael peth mae nhw ei angen i gario ymlaen gyda cenhadaeth o ddigaredd ac i dyfu corff Crist. Ac ar hyd yr amser, bydd y teulu oll yn cael edrach ar ei hôl. Ein tasg ni wythnos i fewn ac allan ydy i ddangos beth yw gwerth Duw yng Nghrist, ac i ddangos sut mae galon yn symud gyda pres. Ac wrth gwrs i ddangos pa mor werthfawr ydy hyn yn ein bywydau. Yn y darlleniad o'r Efengyl heddiw, mae rhywun yn nesau at Iesu a gofyn, Athro, dywed wrth fy mrawd am roi i mi fy nghyfran o'n hetifeddiaeth. Mae Iesu'n cael y dewis, a di'n mynd i fewn i'r gynnen o'r hetifeddiaeth ta be. Yn adnod 14 mae yn dweud, Ddyn, pwy am penododd i yn farnwr, neu yn gymrodeddwr rhyncoch. Fe ddywedodd Iesu, na i ddim cael fy nghynu i fewn i'r cynnen yma. Ac mae Iesu yn rhoi rhybudd o pa mor beryglus yw'r etifeddiaeth yma. Sgwn i faint ohonym sydd wedi ysgrifennu ewyllus. Pwy ohonoch sydd yn gyffyrddus i ysgrifennu ewyllus? Wel, dwi yn, a wedi gwneud ys blynyddoedd. Faint ohonom sydd yn deall fod cael power y twrna yn bwysig iawn hefyd. Hebddo, mae'n mynd i achosi lot o broblemau. Fi ddim yn trio eich dychryn, ond mae'n bwysig i wneud hyn mwyn eich teulu. Fe ddywedodd Paul yn 1 Timothy, pennod 6, adnod 18 i 19. Annog nhw i wneud daioni, i fod yn gyfoethog mewn gweithredoedd da, i fod yn hael ac yn barod i rannu. Peidiwch â cael eich twyllo gyda neges o bres sydd yn erfyn chi gyda geiriau. Fe roddais i ti fywyd. Mi fydd dy fywyd ti yn ddiliw, yn ddiflas, heb feddwl, yn wag ac yn anhapus hebdda i. Fi yw dy fywyd. Fe ddywedodd Iesu'n adnod 15, nid yw bywyd neb yn dibynnu ar ei feddiannau. Mewn geiriau eraill, peidiwch â gwrando, celwydd yw. Cymerwch ofal a byddwch ar eich gwyliad. Unwaith eto mae Paul yn dweud yn adnod 9, y mae'r rhain sydd am fod yn gyfoethog yn syrthio i demtasiynau a maglau a llu o chwantau direswm a niweididiol sy'n hyrddio pobl i lawr i ddistriw a cholledigaeth. Oherwydd gwraer pob math o ddrwg yw cariad at arian. A ydyn ni yn wir meddwl mwyaf o arian sydd gynoch, a mwyaf hapus a fyddwch? Mae Iesu yn dweud, tydi eich bywyd ddim i fod i gael lot o bethau. Nabod Duw
yw eich bywyd. Dyma yw ein bywyd rhagwyddol, ein bod yn nabod yr unig dduw wir ac Iesu Grist yn un y mae wedi ei yrru. Tydi bywyd ddim am beth sydd gennych, bywyd yw nabod Duw. Mae Iesu'n dweud stori am ddyn lle roedd ei dir wedi meithu llawer. Roedd y dyn yn poeni. Lle besai'n cadw'r holl faith? Fe benderfynodd adeiladu mwy o sgybor i fedru cadw'n saff. Ac wedyn roedd yn meddwl, ga i ista nôl a mwynhau bywyd wan am dipyn o flynyddoedd. Fel beth ddywedodd Duw wrtho. Haid y bod yn ffwl. Yr un sydd yn cadw pob dim iddo, fo ei hun, tydio ddim yn gyfeithog at Dduw. Wrth gwrs, tydio ddim yn beth drwg i weld eich busnes yn tyfu. Tydio ddim yn beth drwg i gael dyrchafiad a chael mwy o gyflog. Pam felly roedd y dyn cyfeithog yn cael ei alw yn ffwl? Y ffordd roedd o'n defnyddio ei gyfoeth. Toedd o ddim yn dangos ei fod yn gyfeithog at Dduw. Be ddylaf o wedi i'w wneud? Duw, ti buau hyn i gyd. Ti wnaeth fy ngheia i dyfu. Dangos i fi sut i rannu ac i ddangos fy mod yn gyfoethog ata ti. Dwi ddim angen mwy. Mae gen i ddigon. Dwi isio rhannu a rhoid, achos dyna wyt ti wedi ddysgu i mi. Arglwydd, mae yn fwy bendithiol i roed na i dderbyn. Amen. Dewch i ni gyd adrodd y credo a dudalen 10. Credwn yn un Duw, y Tad yr holl alluog, mynythurwr nef a dea, a phob peth gwledig ac amweledig. Credwn yn un arglwydd Iesu Grist, unig fab Duw, ac yn hedlwyd gan y Tad cyn yr holl oesoedd. Duw o Dduw, lewych o lewych, gwir ddiw o wir ddiw, wedi ei gynhedlu, nid wedi ei wyneithir, yn un hanfod a tad, a thrwyddo ef ac yn aid pob peth, ei mwyn ni ac ein iachadwriaeth, disgynodd o'r nefoedd. Rwy nerth yr ysbryd glân, daeth yn gnawd o fair forwyn, ac fe'i gwnaed yn ddyn. Fe groes hwylu drosom dan Pontius Pilat. Dioddefodd angau ac ei claddwyd, ac gyfododd y trydydd dydd yn ôl o'r ysgythyrau, ac esgynodd i'r nef. Ac mae'n eistedd y heulawr tad, a daw drachem mewn gogoniant i farnu'r byw a'r meirw, ac ar ei deyrnas ni bydd diwedd. Credwn yn yr ysbryd glân, yr arglwydd roddwr bywyd, sy'n deillio o'r tad a'r mab, ac ynghyd â'r tad a'r mab, a gyd o ddolir ac y gyd o gynefir, ac y lefarod trwy proffwydi. Credwn yn un eglwys lân gatholig ac apostolig. Cydnabyddwn ni'n bedydd maddeiant pechodau, a disgwyliam am atgyfodiad y meirw, a bywyd y byd sydd i ddyfod. Amen.
Bydd yn holl galon a'n holl feddwl gweddiwn ar ddiw. Dduw sanctaidd, gweddiwn dros yr eglwys a grewyd dogoniant. Dyroi ni'r cryfder i adlewyrchu'n ddwys a diffiant, i wynebu'n heriau gyda charedigrwydd a chariad, ac i ddewis dy lwybr di fel unigolion ac fel eglwys. Gweddiwn dros archesgob newydd Cymru. Roedd i ras i arwain yn ddoeth, a boed iddi werthfarogi a dyfnhau ei dealltwriaeth, oniaith a'n diwylliant. Gweddiwn dros Andrew Esgob Bangor a David Esgob Enlli, a thros bawb sy'n rhoi gwaith, eu hamser a'i cariad, gyfoethogi meddyliau'n bywydau yn y lle arbennig hwn. Arglwydd yn dy drigaredd, Gwrando ein gweddi. Gweddiwn y ddiolchgar dros y canon Dr Manon James, ein darpar ddeon. Boed iddi arwain gyda nerth a gras mwyn parhad a ffyniant ein haddoliad. Diolchwn am y gras a'r cyfeillgarwch a gawn wrth addoli ar y cyd yma yn y gwasanaeth Cymraeg. Gweddiwn dros bawb sy'n ymwneud ar Eisteddfod Genedlaethol yn Wrecsam yr wythnos hon. Rhoi ni'r awydd i symud ymlaen yn ysbryd cariad Crist yn ein bywydau, ni o ddydd i ddydd, ac ymywyd y gadeirlan. Arglwydd yn dy drigaredd, Gwrando ein gweddi. Dduw sanctaidd, gweddiwn dros y byd a grewyd gan dy gariad. Gweddiwn yn arbennig dros bawb sy'n byw mewn gwledydd lle mae casineb ac anhegwch yn llywodraethu, lle mae colled, ofn ac anobaith yn arferol, lle mae'r rhagfarn yn dair, lle mae newyn yn frwydr dyddiol. A di bawb sy'n dioddef derbyn cefnogaeth a chariad, a gweddiwn am fyd mwy goddefgar a heddychlon. Arglwydd yn dy drigaredd, Gwrando ein gweddi. Dduw sanctaidd, gweddiwn dros yr unig, y galarus a'r claf. Diolchwn am waith meddygon, nyrsys a phawb sy'n gweithio'n ddiflino yn ein gwasanaeth iechyd a lles. Gweddiwn yn arbennig dros Julian, Nicole, Anthony, Teresita, Yolanda, Elita, Anne, John, Shirley, Catriona, Param, Davinda, Beth, John, Nick a Jill. Arglwydd yn dy drigaredd, Gwrando ein gweddi. Dduw sanctaidd, gweddiwn dros yr rhai sy'n teimlo baich, colled a galar yr wythnos hon. Boed i'r gobaith am heddwch tragwyddol, eu cynnal a'i cysuro. Gweddiwn dros yr anwyliad o'n cymuned sydd wedi marw yn ddiweddar ac yn ei plith. Kieran Hughes, Lucy Rhiannon Wright, Dean Jones, Philip Bay, Elspeth Jones, Marjorie Jones, Marcus Robinson o Ffeiriad, Paul Jones o Ffeiriad, ac eraill y gyfynwyd i ni weddio trostynt. A thros Arthur Jones, y cedwir ei gwyl goffar dyddiau hyn.
Mewn enid o ddistawrwydd, gweddion dros yr rhai, yr ydym yn ei caru, ond asgwelwn mwyach. Arglwydd yn dy drygaredd. Gwrando ein gweddi. Gorffwys tragwyddol, dyro iddynt o ddiw. Oedd e goleuni gwastadol arnynt. Gorffwysed hwy mewn tangnefedd. A chyfodi mewn cogoniant. Dad trigarog. Derbyn y gweddiau hyn mwyn dy fab, ein gwaredwr Iesu Grist. Dyw sydd wedi ein cymodi ni ag ef ei hun trwy Grist, a ro i ni weinidogaeth y gymont. Tangnefdd yr arglwydd efo gyda chwi bob amser. A hefyd gyda chi. Rhan o'n arwydd o tangnefydd gyda'n gilydd. Dathlwn gyda'n gilydd roddion a gras Duw. Cymerol y barahol, cymerol y gwyn, i ddilyn y siambl Cris, ac i ddifar y gwybodaeth. Yr arglwydd efo gyda chwi. A hefyd gyda chi. Dyrchefwch eich colonnau. Diolchwn i'r arglwydd ein Duw. Iawn yn wir ein dyletswydd a'n llawenydd bob amser ac ym mhob lle yw diolch i ti, Dad, Sanctaidd, holl a lluog a bydd bywiol ddiw, drwy Iesu Grist ein harglwydd. Gan mai ef yw ein harchoffeiriad mawr, anryddhawdd o'n pechodau ac angwnaeth yn offeiriadau frenhinol yn dy wasanaethu di, ein Duw a'n Tad.
Felly, gyda llu angylion, a holl gompeini'r nef, cyhoeddwn ogoniant dy enw, ac ymuno â hwy yn ei hemyn di derbyn o fawl. Pob moliant a diolch i ti, y gwir a bywiol ddiw, creuwr pob peth, roddwr bywyd. Llunias ni a dy ddelw dy hun. Yr ydym ni wedi difwyno'r ddel ohono yn swrthio'n bryn o thygoniant. Rwy'n ddiolch i ti am anfon dy fab i rannu ein bywyd ni. Fe'i hiltiaeth di farwolaeth fel y cei y byd ei achub, a'i atgyfodi oddi wrth y meirw, fel y bo i ni fyw ynddo ef ac yntai yno ninnau. Sancteiddio ath ysbryd. Y barar hwn a'r gwyn hwn i ni, droddion hyn, fel y bont i ni, yn gorff a gwaed ein iachawdwr, Iesu Grist. Nos y bydychwyd ef, gymerodd fara a roi diolch i ti. Ddei torodd, a'i roi i'w ddisgyblion a dweud. Cymerwch, bwytewch. Hwn yw fy nghorff a roddiau drosoch. Gwnewch hyn cof amdana. Yr un modd ar ôl swpar gymerodd y cwpan. Ac wedi rhoi diolch fe'i rhoddodd iddynt gan ddweud. Yfwch o hwn bawb, oherwydd hwn yw fy ngwaed o'r cyfamod newydd, a dywellir drosoch a thros lawer maddeuant pechodau. Gwnewch hyn bob tro yr yfwch ef cof amdanaf. Cyhoeddwn dirgeledd y ffydd. Fi farw Cris, atgyfodol Cris, dal Cris mewn ffilm. Fel y gochmynodd ef i ni o dad, yr ydym yn cofio Iesu Grist y fab, gan gyhoeddi ei farwolaeth fuddugoliaethus, a chan ymlawenhau yn ei atgyfodiad, a disgwyl iddo ddod mewn gogoniant. Deiwn ar barar hwn a'r cwpan hwn i ti. Derbyn yn habarth o ddiolch am oliant. Adfer ac adfywiad y holl bobl,
Adnewydden ni a phawb y gweddiwn drostynt, a thras, a thyfendydd nefol. A derbyn ni yn y diwedd gyda'r holl saint, i y llawenydd di-derfyn hwnnw a addawyd i ni gan dy fab, ein harglwydd Iesu Grist. Trwyddo ef, gydag ef ac ynddo ef, yn undod yr ysbryd glân, eiddo ti dad holl alluog, yw pob anrhydedd a gogoniant, yn oes oesoedd. Fel dysgodd ein uchawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyd yn y nefoedd, sancteiddia dy enw, deled y deyrnas, gwaneled y ewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau i ni ein dyledion, fel y maddeuwn ni nai un dyledwyr, ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, canes eiddo ti o dernas, a'r gallu a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Yr ydym yn torri y bar ar hwn i rannu yng nghorff Crist. Dewch debynion corff a gwaed ein harglwyd Iesu Grist a'r hoddwyd drosom, gan borthon arno yn ein calonnau trwy ffydd a chan yr rhoddi diolch.
Diolch o'ch ar arglwydd oherwydd graslon i'w ef. Arglwydd i'w dyfad i'w'r wir wynwyddyn a ffynhonnell bywyd, yn ein roi ei hun yn wastadol i'r byd cael byw. Byddwn ni'n dderbyn yno mewn hunan rym ei angau a'i ddioddefaint, fel y gallwn cyfranogi o'i agoniant yn ei gwpan achubol, ac yn gwneud yn berffaith yn ei gariad, oherwydd y mae'n fyw ac yn ternesu yn awr ac am byth. Cyn y fendith, does dim gwasanaeth cymyn borofori yma am hanner awr wedi hanner dydd. Yma lawr ar ddaflen, ond fydd o ddim yn digwydd, so dim gwasanaeth cymyn yma fori am hanner awr di hanner dydd. Mae wedi bod yn hyfryd cael fod yn ôl yma heddiw, oherwydd dydd Mawrth wythnos diwetha, oedd o'n union 30 mlynedd ers i Cath a finna sefyll yn fan hyn ac yn priodi. Fydd Cath yma nes ymlaen, mae mam yn aros oedd Cath yn methu dod i'r ddwy wasanaeth. Yr arglwydd yfo gyda chwi. Byddwn ni dangnefydd Duw, sydd i'w chlaw pob deall cadw eich clonau ymwybodaeth a chariad Duw a'i fab Iesu Grist ein harglwydd. A bendith Duw holl alluog. Y tad yma bar ysbryd glân, a fo yn eich plith ac yn chwyd... ac yn... A bendith Duw holl alluog. Y tad yma bar ysbryd glân, a fo yn ein plith ac yn drigo gyda chwi yn wastad. Amen. Ewch mewn tangnefydd i garu ac i wasanaethu yr arglwydd. Yn enw Grist. Amen.